Хальхи вӑхӑтра алла диплом илсен те ӗҫ тупма ҫӑмӑл мар. Тин ҫеҫ вӗренсе тухнӑ хӗрсемпе каччӑсене пулӑшас тӗллевпе Ӗҫ тата социаллӑ хӳтӗлев министерствипе республикӑри аслӑ шкулсем килӗшӳсем алӑ пусрӗҫ. Документӑн паха енӗсене Елена Дмитриева корреспондент тӗпчерӗ. Ҫамрӑк специалистсене ӗҫе вырнаҫма кансӗрлекенни опыт ҫукки. Унсӑр пуҫне кӑҫал коронавирус эпидемийӗ те хӑйӗн витӗмне кӳнӗ. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсенче пин-пин ҫын шыравра тӑрать. Ҫамрӑк специалистсене пулӑшас тӗллевпе Ӗҫ министерствипе коопераци институчӗ, патшалӑх педагогика тата аграри университечӗсем икӗ енлӗ килӗшӳсем алӑ пусрӗҫ. Малашне ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсем аслӑ шкул пӗтернисене республикӑри пӗр-пӗр предприятие е организацие вырнаҫма пулӑшӗҫ. Паянхи ҫул уйрӑмах кӑсӑк пулнӑ пирки, ҫак вируспа кӗрешсе пурӑннӑ пирки ҫамрӑксене ӗҫ тупма, ӗҫе вырнаҫма йывӑрлӑхсем тухса тӑчӗҫ ҫӗнӗрен. Ҫавӑнпа та министерствӑпа тачӑ ҫыхӑнса ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫма пулӑшни, ман шутпа, ҫак килӗшӳ май туса парать. Эпир паян калаҫса татӑлтӑмӑр, мӗнле вакансисем пур, пирӗн мӗнле вӗренсе тухакансем ҫамрӑксем мӗнле ӗҫ шыраҫҫӗ. Ҫакна эпир пӗрлештерсе ҫамрӑксене ытти структурӑсемпе майлаштарса ҫыпӑҫтарма май туса пама пултаратпӑр. Ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пынӑ ҫамрӑксене специальноҫне кура вакансисем сӗнеҫҫӗ. Вырӑн тупайманнисене тӗрлӗ программӑпа хушма пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал центрсем дипломлӑ ҫӗр ытла ҫамрӑка йышӑннӑ. Паян аслӑ шкул пӗтернӗ ҫамрӑксенчен пирӗн ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑсене 127 ҫын пырса килнӗ темелле ӗнтӗ. 25 ҫын вӗсенчен хӑйне валли интереслентерекен ӗҫ тупнӑ ӗнтӗ тесе каламалла. Тепӗр ҫӗнӗлӗх – социаллӑ контракт. Ку пулӑшу мелӗпе сахал тупӑшлӑ ҫемьесенчи тата йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫамрӑксем усӑ кураяҫҫӗ. Унпа килӗшӳллӗн ҫулталӑк тӑршшӗпе шалу ҫумне 10 000 те 130 тенкӗ уйӑхсерен хушса тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех яш-кӗрӗме хӑйсен ӗҫне йӗркелесе яма та пулӑшма хатӗр. Патшалӑх ҫакӑн валли 250 пин тенкӗ парать. Ӑна илес текенсен бизнес-проект хатӗрлемелле тата виҫӗ ҫултан кая мар ҫак ӗҫре тытӑнса тӑмалла. Килӗшӳ вӗренӳ учрежденийӗсене те самай пулӑшӗ. Ӗҫ тупма пулӑшакан министерство пире хӑйӗн информацине пирӗн пата ҫитерме пултарать. Мӗншӗн тесен Чӑваш патшалӑх педагогика институт университетне вӗренсе пӗтерекен хушшинче те ӗҫе шыракансем пур. Ҫав шутра ӗнтӗ ӗҫе шырама регистрацине тӑни ҫынсем те пур. Ҫавӑнпа та пире, пире паллах хумхантарать чи малтан ҫак япала. Эпир вара калаҫталтӑмӑр паян ҫак вӗренсе тухнӑ ҫамрӑксен мӗн йывӑрлӑхӗ сиксе тухнӑ, мӗнпе пулӑшма пулать кӑҫал вӗренсе тухакансене. Ҫакӑн тӑрӑх эпир калама пултаратпӑр, мӗнле специалистсене ытларах хатӗрлемелле, мӗнле специалистсене хушма пӗлӳ памалла, вӗсен ӗҫ тупма ҫӑмӑллӑхсем ытларах пулччӑр тесе. Ҫавӑн пекех Алена Елизарова министр ҫамрӑк специалистсене Раҫҫейри ӗҫ портала тӑтӑшах кӗрсе тухма сӗнчӗ. Ҫулталӑк вӗҫлениччен унта вакансисен тата аслӑ шкул пӗтерекенсен резюме банкне вырнаҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.